primera postura que realizaremos será gato en torsión. Justamente se parte de postura de gato. Nos colocamos sobre manos y rodillas, separando las manos y brazos ancho de hombros, rodillas ancho de caderas. Vamos a adelantar un poquito las manos. Y desde aquí, brazo derecho cruza por debajo del izquierdo lejos hasta apoyar hombro y mejilla derecha en el suelo. Si está cómoda esta postura, vamos a extender brazo izquierdo hacia arriba y un poco hacia atrás para profundizar la torsión. Sostenemos por algunas respiraciones. Y lentamente para desarmar, el brazo izquierdo baja, se apoya mano en el suelo, descruzo y regreso a postura de gato.